Nipi ni, June 29. Tuni sim ding Paunak a lian 31, a neu 10 pan 18. Zi hoih in phalvak tungin zingtho a, an nek ding teng limtakin bawlin, a nasem numeite sep ding teng a vaihawmsak hi. Paunak 31, a neu 10 le 15. Kapi thungetna. Tuma kum pawlkhat lai innkuan kikhop khatah ka nu in a laigelh pawlkhat hong hawmsawn hi. Ka muhkhak ngei loh a thu hong gen den ka pi a pahtawina thu ahi hi. A nu Susan pen phalvak ma-in tho-in a innkuanpihte ading thu ngen ci hi. Ka muh ngei loh ka pi thu ka nu'n a phawk bangin ken zong tu dong ka etteh mahmah thu hi. Hih thu in Paunak 31 sungah kigelh numei hong phawksak hi. A innkuanpihte ading na tampi sem hi. Phalvak ma-in tho hi. Nek le dawn vaihawmin, lo lei-a huan cingin, summet bawlin puan zong khui hi. A it le ngaihte ading ci-in na tampi semin zo hi. Tua banah mizawng daipamte zong huh lai hi. Hih Paunak 31 a kigelh hun lai-in innkuan khat ading tua a gelhsuk diudeu bangin vaihawm ding pen ol het lo ding hi. 1800 kum pawla piang ka pi adingin zong ol tuan het lo ding hi. Zingtung le sun kima a thungetna hangin Pasian huhna tawh a innkuan ading muibun le hangsan takin a sem zo ahi hi. Nisim sep ding teng na zawh nading na bangci thalak hiam? Zingsang sima na thungetna in hong koici huh hiam? Siangtho Pasian aw, a innkuante ading citaktakin a hanciam numei le pasalte hangin lungdam ing. Kei zong tua bangin hong hi zosak in. Amen.